kuyasqay turi ñañayay, tayta mamayay, llaqta masillaykuna. Rimanakusun llaqtanchikpi chakra runapa kawsakuyninchikmanta, rurayninchikkunamanta, derechunchikkunamanta, costumbrinchikkunamanta, chaynallataq proyectonchikkunamantapas. Qhapaq ruru, Pachamamapa sumaq aypukuynin nisqan sutiyuq programanchikpi. Kaymi Asociación Pro Derechos Humanos, APRODE nisqan institucionpa rurasqan. Ñuqam uyarini Qhapaq Ruru programanchikta. Ñuqapas uyarini Qhapaq Ruru. Yo escucho Qhapaq Ruru. Chisilllamanta, ñaqallamantam, sunquchallayki hukmanyarullan panichallay. Imanillanraq, wawqichallay Lucas Galindo Machaca. Allin punchaw kachun, allin punchaw kachun kuyasqa uyariqllaykuna. Kay killinchito, kay sumaq Ayacuchomanta takiwan chuschino takichawanya, ña chaykamullanña yapatawan qamkunawan tupaykullananpaq kay programanchiktakama. Qhapaq Ruru, Pachamamapa suma sumaq aypukuynin. Kunanmi riki 24 abril killa kay 2024 watapi. Hinaspataq rimakaykamullaykichik llapachallaykichikta kuyasqa uyariqllaykuna, maypi chaypi tarikullaptikichikpas, maypi chaypi kallasqaykichik urqupichu, qichwapichu, chakra ukupichu, icha llaqta ukupichu. Tukachaykuychik, tukachaykuychik. Ñuqam kachkani Tarcisio Quispe, Quillinchito de los Andes. Hinaspataq APRODE nisqanwan kuskanchakuykuspa ña qamkunaman chaykamullanikuña tupanakuykunanchikpaq kay rimayninchik hinaspapas punta abuelonchikkunapa rimakuyninpi, runa siminchikpi, llaqta runapa rimakuyninpi, hinaspa kay Andes lawpi yachaqkunapa rimakuyllanpi. Wawqillaykuna hinaspa panillaykuna kunanmi riki chaykamullachkaniku qipikuykuspa achka rimaykunata kay punchawkunapi kay política ukupi kasqankunaman hina. Kay democraciaqa manañam riki democraciañachu. Hinaspapas chawpi rimaypiqa kunanqa rimarillasunchik kawsaymanta, punta abuelonchikmanta pacha chay muhu muyakuna ñuqanchik waqaychasqanchikmanta, chaymi riki semillas nativas. Kawsayqa ñuqanchikpa kawsayninchikmi. Chaywanmi riki ñuqanchikkuna kay pachapi tarikullachkanchik. Chaykunawantaq kay allin kawsakuyninchiktapas kawsarichinchik. Qayninpa pasaq punchawpi 26 abril killapim yuyaymanarisqa kachkarqa kay kawsaymanta. Chaymi riki ñuqanchik asllatapas rimarillasunchik kaymanta. Astawanqa riki kay organizaciones campesinas sociales nisqanmantam tanqamullachkanku qallariykunata, chaynapi ñawinchaspanchik riqsichinanchik, hinaspataq hawanman yapananchik tukuy ima rurasqanchikkunatawan, chakra ruruchiqkunaman, chakra tarpuqkunaman, chaynallataq lliw waqaychaqkunamanpas. Astawanqa llapa kamachikuqkunaqa chaykunataqa yuyaymanachkanchu? Chaynallataq ña yacharunchikña kay pasaq punchawkunapi yaykuykamullanña huk rimari, chaypa sutin Ley de las Semillas nisqan. Kay política ukupi tarikuq padrastunchikkunam chaykunata apamullachkanku. Chay aqchina runakuna imakunatañaya apamullawachkanchikpas? Imatañach paykunamantaqa suyallaswanchikpas? Chaynaqa qhawarillasunchikyá imamantas chay rimari. Chaynaqa kunanlla kutiriykamullasaq kay programanchikta puntaman astawan aparinanchikpaq. Y aquí llegó el ídolo fajardino, Henry Ramos y Melinda Quispe, la dulce voz del Puntí. Y ahora, canta, canta, Henry Ramos. Ponchuchallay kapullawachkanchirapaqhina qanchis colormanta. Ponchuchallay kapullawachkanchirapaqhina qanchis colormanta. Paqatinaypaq Qhapaq Ruru. Pachamamapa sumaq aypukuynin. Regalawasan qué lindos colores. Y con bastante cariño y aprecio para el padrino César Palomino Cárdenas y esposa Nilda Zulcajayo. Y así se goza. Wilfredo Ore Ábalos, siempre. Añay sapa kuti hina Secure Catholic nisqanta hinaspa AFD Francia nisqantawan ancha ancha sumaqllaña yanapakuyninmanta kay wayra wasinchikmanta chayamunanpaq. Kuyasqa uyariqllaykuna, kay hamuq punchawkunapim riki kay parakuna karunchakuykullanña, chay karunchakuyninwanqa chayaykamullantaq tarpukuyninchikkuna huqarina punchaw, pata patallañamá llaqtanchikkuna kay Andes lawpi ña chuqlluchanchikpas lluqsiykamuchkanña, papachanchikkunapas ña hurquchikamuchkanña, hinaspataq urqu law altukunapiqa ña habaskunapas chaynallataq punta awilunchikpa saqiwasqanchik papakunapas, ullukukunapas, mashwakunapas, uqachakunapas ña riki puqupayninmanña yaykuykullachkan. Lliwpa kusikuyninchikpaq param sumaqllataña kuskanchakuykullarqa kay tarpukuyninchik puntaman aparispa. Chaynapiqa kunan kapullawachkanchik kawsay kay watantin mikuykunanchikpaq. Rimakuykullay llapa chakra ruruchiq wawqinchikkunapaq paninchikkunapaq, paykunapa kallpanwanmi riki sapa punchaw mikullanchik. Chaynaqa kay politicamanta rimayninchiktayá qallaykullasunchik imaynas kay punchawkunapi kasqa. Qawarinanchik wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, manañam riki ñuqanchikpaqqa hukmanyananchikpaq hinachu kay punchawkunapi kay llaqtanchikpi imakunapas uyarisqanchik qawasqanchik. Kay Perú suyunchikmi astawan sasachakuyman yaykuykullachkan. Aswanqa chaytataq sutinchanku democraciam nispa, llaqtapa kamachikuyninmi nispa, hukninmanta hukninkama tupanachiymi nispa. Hinaspapas chaywanqa sapakamam chay atiyniyuq runakuna institucionkuna kawsachkanku nispa. Astawanqa sapakama llamkayqa, sapakama imapas rurayqa manañam kanñachu. Aschallanpipas kachkarqaraq aswanqa paykunapas qatikachasqam kachkanku, qachachasqam kachkanku. Democracia ninku. Chay democracia nisqanqa manañam kay Perú suyunchikpiqa kanñachu. Riqsisqa uyariqllaykuna. Chay corrupto runakunaqa sapa kutillapas ichuq lawmanta kaspa alliq lawmanta kaspapas hinaspapas ima sutiyuqkunañach kanpas chay política kuyasqa wawqillaykuna kunanqa rikurirullan ukuchapa qisanñam, hatu wasi hinañam rantillapaqña imapas, rantinakuyllapaqña yuyaymanayninkupas, sunqunkupas, kikinkupas. Kamachikuykunatapas hurqumuchkanku sutin sutinñam, pipas maypas qullqi hapichiqkunapaq. Hinaspataq chay kamachikuykunaqa llaqta runa qipanchaq, llaqta runa yanqachaq. Chayna qachachasqallañamá, chayna qachay qachayllañamá kachkan kay política nisqan kunan punchawkuna, kuyasqa riqsisqallaykuna. Y ahora, canta, canta. Henry. Kay hacha politicapim tarikullachkanchik kuyasqa uyariqllaykuna. Hinaspapas umalliykuchkan, hinaspapas umalliykuchkan chay hacha umachaq runakuna. Fujimorismo, ari chay fujimoristakuna uma kamachikuq rikurirullanku chay corrupción ukupi. Paykunam kay llaqtanchikta umallichkanku mana eleccionpi puntachkaspapas. Kay hacha tusupakuq hinakuna, suwakuna, paykunam kanku fujimorismokuna. Kuskanchakuykunku wakiq chay partido politicapi kaqkunawanpas. Paykunaqa riki kikinku purallam yanapanakunku, riqsisqa purallam yanapanakunku. Paykunam riki ruwakuykullanku achka achka qullqita hatun yachaywasikunawan, universidades nisqankunawan, empresakunawan. Hinaspapas paykuna tupanakuykuspa, comadre compadreta ruwakuykuspa atiypi tiyakullachkanku. Manam llaqta runa peruano masinchikkunata ima hayka pasasqanpas imapas qukunchu. Paykunaqa kay estadopa ñuñuntam ñuñuypaq ñuñukullachkanku. Allinpiqa hinaspapas paykuna ninku ichuqmi kaniku nispa, llaqtatam ñuqaykuqa kuyaniku nispa. Ripuychik yunka makisapakuna hapiq mikunaykichikpaq. Qamkunapas paykuna hina mana allinkunam kankichik. Corruptokunapa intusqan, wakcha, chay mana allin taytachapa umallisqan atiyman chayarullanqa hinaspa llaqta runata iñiykachillanqa. Chaynam kakullachkanchik kuyasqa uyariqllaykuna, kay llaqtanchikqa tarikullachkan paqway mana ñanniyuq, sapa punchaw astawanqa rikurikuykullachkanchik, rikchapakullachkanchik kay huk Venezuela hinaña. Chay llaqtakunapim runakuna munaychakunku kallpankuwan, atiyninkuwan, kay política nisqanta ruwaspanku, ejército nisqanta umallispanku hinaspa sutichanku, chayqa kamachikuymi nispankuraq. Ñuqanchikmi huk llaqta tarikullachkanchik, corrupta presidenta umayuq makinman churakuykun chani chanin relojtapas, mana haypay atina qurimanta aritikunatapas, chaywan sunqunta yuyay manayninta rantiykachikullan. Taytanchikchá yachan ima tutayaypi pakasqakunataraq hatalliykullachkan. Imatarataq suyallaswanchik chay wañuchikuq warmimantaqa? Manaya paypaqqa kuyapayakuynin allin warmi kayninpas kanchu. Wañuykachin runamasillanta. Chaywanpas mana ni sunqullanpipas yuyaymananchu mana allin kasqantaqa. Kay taksa marka suyukuna kamachikuqkunapas kay tayta chino Oscorima hina paypa kawsakuyninqa, paypa rantikuyninqa tutayaypi, chay hatun quchamantapas uku ukuraq llaqtata qipanchaykuspa. Ñachá wichiykullanqakuña chay wawqichakuna, ñachá wichiykullanqakuña nisqankupi hinapas. Manam mana allinqa waqaychasqaqa kanmanchu waranqantin wataqa. Y con todo el amor del mundo, para los papitos, Rigoberto Ramos y Lidia Guamán. Toda la vida. Hinaspaqa imatawanraqtaq rimarillaswanchik? Kay política ukupi mana allin machaqwaykuna kay llaqtanchikta chaqwaman apallachkanku tukuy imapa hawanpipas. Hapikuykullanku llapachallan chay institución nisqankunatapas jueznintinkunawanraq, chay tribunalkunawanraq, paykuna leykunaman sayapakunku chiqnisqanku wichichinankupaq. Leyman hapipakunku kikinku pura wasankumanta ñawinchanakunankupaq. Huk hatun fiscal umallin chay organización criminal nisqanta ayllunkunata waqaychananpaq. Chay mana allin rurasqanmanta ama hachachasqa kananpaq. Wawqinkunapas turinkunapas mana allin rurayllapi. Arí chaynakunata ruraspankuma achka achka qullqitapas taqikuykullanku. Aswanqa chaykunata ruranku ñuqanchikta rantikuwaspanchik, llaqta runapa qullqinta hapikuykuspanku. Kay killinchituqa qichpannintapas yanayachinmi chaykunamanta rimarispaqa. Aswanqa imaynapas kallanchá riqsisqallaykuna. Aswanqa tapuyllañam tapukullani, haykapikamaraq kay suwakuna imanchikkunatapas suwakunanta qawallasunchik? Haykapikamaraq institucionninchikkunata hachachaqta qawakullasunchik? Haykapikamaraq qawarillachkasunchik kayna mana allin kamachikuqkunatapas, suwakuqkunata, chay condenado hinañam sinqanchikpiraq suwakullanku. Ñuqanchikkunañataq mana imatapas rimarillanchikchu. Imaraq haykaraq llapa peruano runakunata hayparullan? Tapukullani, Imaraqtaq haykaraqtaq kanan paykunata haytawan mana atirunanchikpaq? Kay suwakunata tanqarispa tanqarispa wischurunanchikpaq? Kay killinchitu tapukullan, hinaspataq ñuqalla hina achka runakunachá kay Perú suyunchikpi tapukullachkanku. Qhawarillachkasunchiki, qhawarillachkasunchiki imaraq haykaraq chayamullanqa. Kay punta kaq mayo punchawpi lliw llamkapakuqkunapa punchawnin, llaqtapi llamkaq runakunapa punchawnin, astawanqa llaqta runasá huñunakullachkankuña, hinaspas chay punchaw qaparillanqaku ñankunapi, aswanqa kaykunapiyá yuyaymanallasunchik, hinaspataq kuskanchakuykullasunchik chay hacha runakunata wischunanchikpaq. ¿Y dónde está mi gente bonita? Kunanchallam kutiriykamullasaq. Hay dos caminos, caminos distintos. Hay dos caminos, caminos muy largos. Hay dos caminos, caminos distintos. Hay dos caminos, caminos muy largos. Si tú me quieres, tómame la mano, vida mía. Si no me quieres, adiós para siempre. Si tú me quieres, tómame la mano, vida mía. Si no me quieres, adiós para siempre. Así se canta bravo. Qhapaq Ruru, Pachamamapa sumaq aypukuynin. Salud Dani, salud Balvin, salud Encanto, salud Quinto de Sondondo. ¡Vamos! Antonio Asto y esposa por Isua. Sale la luna, salen las estrellas, qué bonito están alumbrando. Allinpiqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, munallachkani rimaykuyta kawsayninchikkunamanta, aswanqa mana imatapas rurayta atispayá pisirachikunchik, tarikuchkanchik kay mana allin gobiernopa makinpi, corruptokunapa, wañuchikuqkunapa, mana allin yuyaymanaqkunapa makinpi, paqway mana imayuq tarikullachkanchik. Ña, tikraypaq tikrasqaña kachkan kay llaqtanchik, mana ima haykatapas hamuq watakunapi suyananchikpaq. Manayá yachanchikchu imakunaraqya hamunqapas kay punchawkunapi. Manayá atinchikchu rimayta. Kaynatañam waknatañam watamanqa kaykunata wakunata rurasunchik nispapas. Qallaykullaytamá munallanchik. Aswanqa tukuy imakunapas chaqwallamá. Kay congresopas manayá paykunamantaqa imatapas haykatapas allintaqa suyallaswanchikchu. Kay gobierno nisqanqa astawanña paqway mana runapa rikuy atinan. Manaña imamanpas haykamanpas haypanñachu, tukuyá tikranpallaña. Astawanqa kay pisichikusqa punchawpiyá rimarillasunchik, punta awilunchikkunapa kawsay muhumuya saqiwasqanchikmanta. ¡Vamos, amigos de Huamanga, Ayacucho! Hayninpa pasaq programanchikpim kuyasqa wawqillaykuna yuyaymanachkarqanchik, hinaspapas rimarillachkarqanchik kay pachapa enteron kay pacha suyupi yuyariymanta. Día Internacional de la Tierra nisqanmanta. Chaymiriki karqa hayninpa 22 abril killapi. Hinaspapas kay pasaq 26 abril killapi yuyaymanarisqa kachkan kawsayninchikpa punchawnin kasqanta. Chay hatun kawsaykuna, muhu muyanchikkuna, taksallanpiraq, chirapa hinaraq, tukuy rikchaq allqakuna, murukuna, tukuy rikchaq sayayniyuq. Chaymi riki ñuqanchikta qawachiwanchik apuy apuy kasqanchikta. Chaymi riki biodiversidad nisqan. Llapa kawsaykunaqa allinpuniyá. Chaymantam riki paqarimun mikuyninchikkuna. Chay kawsay allpawan chaqrukuykuspaqa wiñaramun. Chay wiñasqanwanqa qawarinchik mikuy chayamusqanta. Chay kawsayqa kicharin allpata hinaspa wiñarimun. Chayqa riki llumpa-llumpay allinmi llapa runakuna kay pachapi kawsakunanpaq, kay pachamamapi tiyaykunanpaq. Sigue bailando, sigue gozando, buenos baranderos. Goza, goza. Chaynaqa quykullasunchikmi riki huk hatu-hatun rimariyman. Payqa riki kay kawsaykuna muhu muyakuna waqaychaqmi. Paymi riki mama Hilaria de la Cruz, chakra ruruchiq warmi. Payqa riki Sucre Querobamba llaqtayuqmi. Kay Ayacucho marka suyunchikpi tarikuq llamkaynin. Hinaspapas tukuy rurayninkunaqa kay mama Hilariapaqa ñuqanchikkama chayamun. Hinaspapas llumpay allin tukuy ima chay yachayninkuna rurayninkuna chay organización ukupipas. Hinaspapas llaqtanchikpa rurayninkunapipas kay allpanchik hatunchay, waqaychay, yakunchik, llapa kawsayninchikkuna waqaychay. Chayqa riki lliw llapa runakunapaqmi allinninpaq. Chayqa riki apamun chay sumaqllaña kawsachikuytam ancha kusiriywan. Kay pachamamawan kuskanchakuykuspa kay mama Hilaria ancha anchata llaqtanchikkunapa imapas rurayninkunata waqaychan. Punta awilunchikmanta hamuq mirayninkunapata aswanqa ancha kusiymi pay uyariykuy hinaspapas yachasqankuna ñawinchaykuy. Ay, los caminos, caminos buenos. Llapa kawsaykunaqa anchallaña warmiwan kuskanchasqam riki. Chayqa kawsachikuymi, mirachiymi, anchallaña ruruchiqmi. Warmikuna puntamanta pacha waqaycharqaku hinaspa uywarqaku kawsaykunata. Chay yachaykunaqa paqarimusqanmanta pacham maki makilla hamullarqa miraymanta huknin miraykama. Punta awilukunamanta miraq llaqtakunam waqaychanku hinaspa mirarichinku llapa kawsaykunata. Chaynachu icha manachu mama Hilaria? Para nosotros las semillas son el kawsay. En el castellano es la vida, ¿no? Entonces, siempre nos decía, kawsaytaqa allintam waqaychana. Quiere decir que esa vida hay que saberlo cuidar. Entonces, desde las mujeres en el campo hemos sido ya preparadas desde nuestra niñez para ver cómo se va a cuidar cada tipo de semilla, de todo lo que producimos, sean tubérculos, sean granos, inclusive de las plantas frutales que tenemos, por ejemplo, del molle, del chachas, del ambras, que también nos sirven, ¿no? Entonces todas esas semillas también nosotros conservamos muchísimas variedades de semilla. Y es bastante importante de que en este día 26 que se dedica a la semilla, reflexionemos todas las mujeres. Toda la mantención de las semillas nativas está en nuestras manos de las mujeres del campo, porque las mujeres somos quienes preservamos y seleccionamos y decidimos qué sembramos para el año y dónde lo siembro y para qué lo voy a utilizar. Entonces, toda esa sapiencia es necesario enseñar también a las generaciones, pues, que están viniendo. Ya ahora las generaciones que están viniendo ya no están ya queriendo entender de que es importante conservar, preservar la variedad de tantas semillas, infinidad de variedades de semillas tenemos, de los frijoles, de la chita, de la quinoa, de la papa, oca, maíz, trigo, de la cebada, también una gran variedad de semillas son, pues. Entonces, yo al menos gracias a mis padres aprendí preservatón, yo mantengo un sinfín de variedades en frijol también, quinoa igual. Es muy costoso, bien fastidioso cuidar, pero debemos hacer y debemos enseñar, y más que nada, todos los que vivimos en el campo, a las niñas debemos enseñar, pero también yo pienso que acá hay un grave problema con la educación. La educación ya es una educación patriarcal y para ellos lo único que vale es que los niños van a estudiar para que sean empleados. Pero así sean empleados públicos, profesionales, van a requerir, pues, de comer y no sé cómo no van a aprender todo lo que nosotros sabemos. ¿Y qué será la vida? ¿De dónde tendrán semilla si no van a preservar? Llamarles, pues, a la reflexión a todos los que me escuchan, que haya un momento de escuchar a las en todos los pueblos debe haber todavía personas mayores que saben cómo cuidar, cómo preservar, cómo mantener toda la gran variedad de semillas que tenemos en todos los pueblos. Y que enseñamos a los jóvenes, que un poquito de tiempo nos den los jóvenes, que nos regalen un poquito de su tiempo y que nos escuchen a las personas mayores y que aprendan de lo que nosotros sabemos, porque si nosotros nos vamos a ir un día, lo que sabemos se irá con nosotros, pues. Y ahora estábamos ya, ya casi entrando en otra época que la mano del hombre está interviniendo en transformar las semillas nativas, ya con otro tipo de actividades, de repente para hacer que sea más rápida la cosecha o de repente que sea más cantidad la cosecha, no sé para qué, pero todo eso ya va a perjudicar, nos va a perjudicar. Yo escuché hablar que en África ya la cosecha se hace comprando la semilla de Monsanto y es una gran fiera que también está llegando ya a nuestros lugares, que todos tenemos que ir para sembrar a comprar semilla, que esa semilla no nos va a beneficiar en nada y ahí lo vamos, inclusive hasta nuestras semillas lo van a patentar y a esos extremos no debemos llegar y es un momento oportuno, un momento tan crucial también para nosotros los originarios. Tenemos que seguir aferrándonos a enseñar nuestras sabidurías y también decir no a los productos de semillas transgénicas que nos mandan a veces hasta como regalos. Cuando nosotros en nuestros lugares, por ejemplo, usábamos agroquímicos, nunca usábamos. Cuando llegó el famoso chino, empezó a regalar urea, fosfato, no sé qué cosas. Ahí empezó y ahora nuestra chacra también está malográndose ya porque ya mucha gente siembra con química, muchos no sembramos y esas cosas son bastante delicados y bastante importantes para tratar en estos momentos. Puntamanña rillasunchik kay rimariwan hinaspataq yachaykullasunchik hinaspapas yuyaymanasunchik kay kawsaykunamanta. Rimarillawanchik kay paninchik mama Hilaria. Kunan nisqanpi hinapas ñuqanchikpa kawsayninchik sasachakuypi chinkaq hinaña tarikullachkan. Kachkantaq hatu-hatun chay empresas nisqankuna munaychakuchkanku hinaspa apakuyta munachkanku kay yachaykunata. Paykunapaqqa ima yachaypas, tukuy imapas rantillapaqmi riki. Astawanqa kay kawsayqa apamun yachaykunatam awilunchikkunamanta pacha. Chayqa llaqtanchikkunapa apu kayninmi, kawsachikuyninmi. Chaymi ñuqanchikkuna waqaychananchik, hinaspataq uywananchik. Hinaspapas riqsichinanchiktaq chay waqaychaq ayllukunatapas, kay apu kayninchik waqaychaqkunata, ñawinchaqkunata, hinaspapas anchallaña chay yachayninkunata. Kaymanta imanillawanchiktaq kay mama Hilaria? Otro problema también nuestro cambio climático. Nuestra madre tierra está cada vez más afectada con este cambio climático. Las semillas, de hecho, están siendo afectadas porque a veces sembramos, cayó una helada, perdemos toda la semilla. Ya no hay semilla ya. O cae una granizada. Todo, si está en época recién en crecimiento, ya no deja de dar semilla ya. También todo lo perdemos. Pues yo pienso también que en ese aspecto lo que debemos hacer es sembrar en diferentes épocas. También todo eso pues lo manejaba muy bien nuestros antepasados. Por ejemplo, más antes nunca sembrábamos en una sola fecha todo. Por ejemplo, si sembrábamos maíz, teníamos que sembrar en la primera lluvia, más o menos a medios, porque decía, de repente la primera cosecha no vamos a lograr, pero la segunda sí podemos lograr. Entonces, primero vamos a sembrar, ya, la época de siembra es octubre, ya, octubre vamos a sembrar. Pero la otra siembra lo vamos a hacer a fines de noviembre, porque puede ser que la primera lluvia no sea buena cosecha, o de repente la última lluvia, entonces a la otra. Entonces teníamos que sembrar, por ejemplo, maíz en dos épocas. Era con la primera lluvia y después ya más o menos de un mes la otra. Entonces si se logra la primera cosecha, se logra. La segunda cosecha de repente no se va a lograr. Pero una de ellas tenía que salir la cosecha, ¿no? Esas cositas también lo sabían hacer más antes. Pero ahora pues ya esas cosas estamos perdiendo. Frente al cambio climático, pienso que debemos ponernos todos a pensar y tratar de cuidar nuestra madre tierra. Pues ya no, nosotros ya no debemos de estar causando ya los incendios forestales, ya nosotros no debemos estar ya dejando todos los plastilitos en la chacra, todas las empaquetaduras de los productos envasados que usamos, ya no debemos estar botando por doquier. Los pañales descartables, las mujeres con bebé por donde sea lo botan. Pues esas cosas ya deberíamos de ponernos, ¿no?, en la cabeza y no estar dejando por acá, por allá. Sería la primera regla, pues, de cuidar nuestra madre tierra y siempre ser agradecidos con nuestra madre tierra, como siempre lo han hecho nuestros antepasados, ¿no? En la siembra se ofertaba siempre sus ofrendas a la madre tierra, en febrero para la buena cosecha, después de la cosecha otra vez nuestro agradecimiento. Entonces todas esas cositas también ya nos estamos olvidando y esas cosas debemos seguir practicando. Y nosotros a partir de nuestras organizaciones planteemos pues que haya políticas públicas para que nos ayuden a sostenernos en nuestras sabidurías ancestrales para mantener en equilibrio nuestra madre tierra y que haya forma puede frenar el extractivismo que tanto, tanto, tanto ha causado daño a nuestra madre tierra hasta la fecha. Pues también el facilismo a que nos ha acostumbrado este modelo económico también está causando mucho, mucho daño a nuestra madre tierra. Como todo lo que viene fabricado, todo, todo, no hay rincón de nuestra madre tierra, ni el río, ni el monte, ni la peña, ni el bosque, que no escape de residuos de los microplásticos que nosotros lo llevamos y lo dejamos donde sea. Todas esas cosas también no hagamos nosotros, pero que haga ya de una vez por todas una política pública que nos ayude a que se evite toda posibilidad de seguir contaminando hasta a nuestra madre tierra, porque ya la lluvia también ya no es debido a su tiempo, ya o bien cae lluvia hoy día o mañana ya cae una helada. Cuando ha sido así, pues así más antes, no, no era así. Entonces todo eso es un grave cambio en nuestra madre tierra en lo que se refiere. Por las rutas del recuerdo, por las rutas del pasado. Taca, Canaria, Guaya, Tiquiwa, Lucita, Alcamenca. Waqllay urqutas kundur muyuchkan, waqllay qasapas kundur muyuchkan, ichaya ichaya yanay wañurun, ichaya ichaya yanay wañurun. Hina hinalla supay apachun, hinalla hinalla supay apachun, paychumi yacharqa puñachikuyta, paychumi yacharqa wañuchikuyta. Puntaman rillasunchik wawqichallaykuna hinaspa uyariq panillaykuna. Rimachkanchik kawsaymanta, tarpuqpa siminmanta pacha, chakra ruruchiq, hinaspa kay kawsaykuna waqaychaqmanta pacha. Mama Hilariam nillawachkarqanchik ancha ancha yachaykunam kakullachkan kay kawsaymantaqa, chay yachaykunapas chinkachkantaqmá. Kunanqa hamukullachkan chullalla tarpuyñam chay monocultivo nisqanku. Chaytam tanqachkanku tukuymanta puntariqtaqa, anchallataña ruruchispanku chay químicakunawan, hinaspataq chay kawsaykunataqa lliw chaqruramunku chay laboratorio nisqan wasipi. Chaymi llapa chakra ruruchiqkunapa huk hatun awqanakuy. Chaywanqa kay Perú suyunchikpi munallachkanku chay mana allin muhu muyakuna ama yaykumunanpaq, ama kay llaqtanchikman yaykumuspa tarpuchikunanpaq. Kachkanmi riki chay hapichinakuy, ama kay Perú suyunchikman 2030 watakama ama yaykumunanpaq, aswanqa kay politikunchikkunam chaykunata tikrayta munallachkanku, hinaspa kichaypaq kichachkanku punkukunata chay hatu-hatun empresa llapa kawsayninkuta apamuspanku ñuqanchikpa kawsayninchikkunata yanqachanankupaq. Chaymi riki ñuqanchik qawan qawanlla kananchik, wawqillaykuna hinaspa chakra ruruchiq panillaykuna. Kaywanqa manayá ñuqanchikkunapaqchu, aswanqa punta awilunchikpa saqiwasqanchikkunataya tukuy rikchaq kawsaykunata muhu muyakunataya chinkarachinqaku. Hinaspapas chaywanqa llapa imakunapas lliwya wicharikurunqa. Chay abonos químicos nisqankuna. Uyariykullasunchik paninchikta tukuypa hawanpiqa imaynas tikrakamuchkan kay punchawkuna. Kay punchawkunapa tikrakuynin ña ancha riqsisqaña ñuqanchikkuna ukupi, chaykunapas sasachakuymantaqyá churaykullachkan llapa tukuy rikchaq kawsayninchikkunatapas. Llaqta masiykuna, ancha kuyakusqay allpa ruruchiq masiykuna, llapanchikyá aysaykanakusun, alli allinta sunita Pachamamapi sayaykuspanchikyá, llapa kawsay tarpukusqanchikkunata kawsachisunchikraq ñuqanchikpas kawsakunanchikpaq. Wawanchikkunamanpas yachachisun chiqata imaynam ñuqanchikman yachachiwaranchik tayta mamanchikkuna chaynata yachachisunchik. Manaña wawanchik kaptinpas runa masinchikkunamiki paykunaman yachachitamusun hinaptin paykunapas ñuqanchik hina kawsay kuyaq kachunku, Pachamama kuyaq kachunku, Pachamama tarpuspa ruruchiq kachunku, hinaspanku allinta paykunapas kawsakunqaku, allinta wiñanqaku, hinaspanmi ñuqanchik hina kallpayuq, simiyuq, nanachikuq wiñanqaku. Mana chayqa manamiki wayrachiki aparunqa, mana allinta wiñaptinqa, wayrachiki sirirachinqa, maqurunqa, hinaptinqa manaña sayanqakuchu ñuqanchik hinaqa. Chayna kallpayuq kananpaq ya allin kawsayta mikuspanku, allin kawsakuq kaspanku, allin sunita sayaspanku, yachayninkuta, mikuyninkuta, ima rurayninkutapas allinchana chaninchasqa kanqa, kay Pachamamanchikwan, Illatiqsiwan, Apu wamanikunawan rimanaykukuspaya, paykunapaq saqisun, paykunapas uyariwasuntaq. Chayllatam niyman, turillay. Ñuqanchikmi llumpayta añay ninanchik, agradecekunanchik kay Pachamamata, llapa tukuy rikchaq kawsayninchikwan. Kay punchawkunaqa sasa sasa punchawkunayá, kay punchawkunaqa llumpaytayá tikrarikuchkan. Kay allpapas ñakarillachkan, llapa kawsayninchikkunapas ñakarillachkanku. Chaymi ñuqanchikkuna yuyaymanananchik, hinaspapas rimarinanchik anchallataña, hinaspa qawarichinanchik piraq mayraq ñakariyman churaykullachkan kay allpata. Pikunaraq chayqa desarrollom nispanku wañuchichkanku llapa kawsayta. Chaywanqa sasachakuyman churachkanku llapa tukuy rikchaq kawsachikuqta, yarqayman llapa runata apachkanku. Hinaspapas chaywanqa paykuna apawachkanchik imapas haykapas mana imallawan tariyta. Chaywantaq apamuchkanku unquykunatapas, tukuy rikchaq pistikunatapas, wañuchichkanku mayukunata, paykuna qaripura warmipura rakinakuytapas apamuchkanku. Paykunapaqa tukuy imapas qullqillapaqmi, hinaspapas paykunapa taytachankuqa apukayllam, qullqi tariyllam. Qullqirayku tukuy imapas haypay atiyninku apamun wañuchinakuy huk llaqtawan huk llaqta karyanakuyta, awqanakuyta. Yantachkanku llapa sachakunatapas tukuypiqa, hinaspapas imatataq ninku punta abuelokunamanta miraq llaqtakunamantaqa? Yachayninkuqa manam imapaqpas haykapaqpas allinchu nisparaq. Chaynata ninku. Chaymanta imatataq rimarillawanchik mama Hilaria? Yo pienso que es un grave peligro, porque yo no estoy de acuerdo en las semillas genéticamente modificadas, porque si nosotros tenemos una gran variedad de semillas en todo, en todo, y lo único que faltaría sería de que nos pongamos todos fuertes y unidos para mantener y no permitamos pues que entren semillas intervenidas por la mano del hombre, porque eso va a causar un desequilibrio en toda la biodiversidad. No solamente va a ser en la semilla del producto que sembramos, porque no solamente el maíz está sembrado con maíz, al costado está la planta frutal de la guinda, está el tumbo, está la granada, está el pacay, está la naranja, el durazno, la manzana. A eso también, pues, en la época de polinización va a polinizar, y ya pues todo eso también se pondrá transgénico. Y yo pienso que todo eso va a ser un grave perjuicio para nuestra vivencia, para todo el ecosistema, ¿no? Entonces, no estaría de acuerdo, pero si se pudiera hacer algo, podríamos hacerlo ahora, porque yo tengo bien claro en mi mente de que este modelo económico va a hacer todo lo posible en causarnos perjuicio, porque lo único que quieren ellos es dinero y no el bienestar y tranquilidad de nosotros como pueblos originarios. No estamos continuando con nuestra agricultura mixta que siempre lo hemos hecho. Por ejemplo, nunca nosotros hemos sembrado maíz nomás. El maíz va acompañado, si bien con haba o con arveja o va acompañado con el frijol, o en los costados está la calabaza, el tarwi, ¿no? Siempre nuestra siembra ha sido mixta y ese cultivo de una sola variedad es bastante perjudicial y todo eso pues más que nada lo hace el capitalismo y pienso que eso no es bueno para la gente del campo. Le favorecerá pues al que busca solo dinero y a nosotros no y nada nos conviene, más bien deberíamos aferrarnos a la forma de vida que hemos tenido, a la forma de cultivo que hemos hecho en nuestros campos. Eso no debemos perder, pero como ahora usted dice, vienen los ingenieros, según ellos estudiaron, quieren desarrollo, y ese desarrollo es a base del monocultivo, y eso no está bien. No deberíamos caer todavía en eso, porque ahí ya corremos el riesgo, pues, de perder todo lo que hasta ahora nos ha costado mantener. No ha sido fácil mantener tanta variedad de semillas en todos los valles interandinos, en todos los pueblos hay una gran variedad de semillas y eso no debemos permitir. Waqaychasunchik punta awilunchikpa saqiwasqanchik muhu muyakunata, kuyasqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, huk llaqta manachum waqaychanqa kawsayninta, manachum waqaychanqa kay kawsayta, hinaspaqa wañuymanmi churakullachkan, hinaspataq hukpa mikunan mikupakuqllaña. Llapa kawsaykunaqa ñuqanchikpa kawsakuyninchikpunim riki. Uyarillasunchik qipa rimarillanta, imatas niwanchik paninchik Hilaria, ancha ancha añay, sumaqllataña rimariykuspan kay qhapaq ruruman asuykamusqanmanta. De hecho, pues, los que buscan solo dinero y vivir el presente jamás van a creer lo que saben los pueblos originarios. Si hasta ahora se han mantenido, por ejemplo, las semillas, es gracias al esfuerzo y al sacrificio de los pueblos originarios. Si no, no tuviéramos toda esta gran variedad de semillas en el Perú. Sería bueno ahora tomar conciencia y seguir manteniéndonos, pero plantearle también, pues, a los señores que no creen en lo que hacemos, de que si nosotros dejáramos de sembrar o hacer lo que hacemos, tendrían ellos en las ciudades que comer, tendrían ellos a la mano la variedad de productos que ellos tienen en las ciudades, no tendrían. De todas formas, pues ellos tendrían que, de repente tendría que haber oportunidades de que nosotros masivamente vayamos a los medios de comunicación y demostrarle de que nosotros sí hacemos algo bueno para mantener la vida, porque con los productos que tenemos mantenemos la vida, pues. Si nosotros todo lo hubiéramos abandonado, ya no habría nada, y no habría vida tampoco, no habría tanta variedad de productos que hay gracias a los agricultores, no solamente en el Perú, sino en el mundo. El kawsay, para nosotros la semilla no es semilla así nomás, es el kawsay, y es la máxima palabra. El kawsay es la vida, pues. Si en ese kawsay yo tendría kawsay, o sea, si esa vida que yo siembro no sembrara, yo tendría vida, no tendría vida. Ese kawsay es lo máximo para nosotros. Nosotros en nuestra semilla no lo botamos por botar así, ni al chancho lo podemos dar nosotros. Para nosotros todo tiene vida. Por ejemplo, el maíz tiene vida. Yo no lo puedo dar crudo a mi chancho, porque el maíz llora, dice, cuando se va a la boca del chancho crudo. Yo tengo que darle molido y cocido, porque de esa forma ya no sufre mi kawsay, mi vida ya no sufre. Entonces yo le tengo que dar así. Pero toda esa sapiencia, todo ese amor, ¿quién me lo cultivó? Me lo cultivó mis padres, mis abuelos. wilaychu nillarqayki, ama wilaychu nillachkaptiy, enemigoyman willaykunki, contrapartiman willaykunki, yutuchala, yutuchala. Yututa, yutucha, llapim tuparqanchik. Yutucha, yutucha, kunka kunkapim tuparqanchik. Enemigoymi hamun nitin, ama wilaychu nillarqayki, ama wilaychu nillachkaptiy, enemigoyman willaykunki, contrapartiman willaykunki, yutuchala, yutuchala. Muy buenos días, radio oyentes. Arí ñuqayku Radio Jarita uyariniku kay comunidad Kulluchaca Centro Poblado ukupi. Muchas gracias. Allinpiqa kuyasqa uyariqllaykuna. Punchawyá pisirillachkanña. Munallachkarqanchik rimariykuyta imatas chay congresistakuna alliq lawmi kaniku nispa rimariqkuna apamullachkanku kay huk kamachikuymanta. Paykunam riki papachakuna kay Perú suyunchikta munaychakurullanku. Hinaspam riki paykuna ña churaykamunkuña huk musuq kamachikuyta, Ley de las Semillas nisqanta. Aswanqa chayqa manayá imatapas haykatapas allinninchikpaqqa churamunchu. Aswanqa pakan pakanlla kichayta munallachkanku punkuta chay semillas transgénicas modificadas nisqankunata chayachimuwananchikpaq. Chaynaqa kay rimariymanta hinaspataq paykunapa chay kamachikuy apamuyninkumanta aparimunchik, tanqarimuchkanchik kay organizaciones campesinas nisqankunamanta hinaspa APRODE ukumanta hinaspataq llamkaykullachkanchiktaq kay huk muyanchikkuna ama chinkananpaq waqaychayta hinaspataq riqsichisqa kachunku chay waqaychaqkuna kay kawsay uywaqkuna. Chaymantaqa rimarillachkasunchik hamuq patachay rimaykunapiñachá manam qunqallasaqchu. Chaynaqa aviakullasaqñaya qamkunamanta, aswanqa mañakuyllay qamkunapaq. Kay programanchiktayá chaqchunakuykuychik riqsisqaykichikkunaman hinaspa aylluykichikkunamanpas. Chaynapi kay killinchitu sapa patachay punchawpi chaykamullanqa qamkunaman. Ripukullani, ripukullaniku. Allinpiqa kuyasqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, manaraqpas anchurillachkaspayku, munallachkanikutaq ñuqaykupa sutiykupi hinaspa APRODE institucionpa sutinpi apachikamullaykiku huk hatu-hatun rimakuykuyta llapachallan llamkaqkunapaq, chakra ruruchiq wawqi paninchikkunapaq, tukuy rikchaq llamkapakuypi llamkaqkunapaq, mana qullqillapaq llamkapakuqkunapaq, hinaspataq llapallan warmikunapa maypi chaypi tarikuqkunapaqpas. Aswanqa llamkakuyninku mana ancha riqsichisqa, mana yupasqa. Rimakuykullaykutaq llapachallaykichikpaq llamkaynikichikwan qamkuna pirqallachkankichik kay llaqtanchik astawan hatunchasqa kananpaq. Chayqa allinpuniyá. Chayqa kay Perú suyunchiktayá hatunchanqa. Chayachimullaykiku hatu-hatun rimakuykullaykuta, hinaspataq riqsichikuyniyku kay punta kaq mayu punchawpi llapa llamkaqkunapa punchawnin, Día del Trabajo nisqan. Tarikullachkanchik sasachakuy punchawkunapiyá, astawanqa ninkutaq. Mana pipas maypas mana awqarispaqa manayá tarinqachu ima allin tarikuytapas. Chaynaqa llapa llamkaqkunayá kuskanchanakuykusunchik, hinaspa puntaman tanqarillasunchik llaqtanchikta. Hinaspa wischusunchik chay mana allin corruptokunata atiymanta, chay tiyakuykusqankumanta. Hamuq patachay punchawpiqa rimarichkasunchik llamkaymantaña, hinaspa llamkapakuqkunamantawan. Ripukullaniku hamuq patachay punchawkama, Pachamamapa yanapakuyninwan, apukunapa waqaychakuyninwan. Tupananchikkamañayá. Qhapaq Aruru. Pachamamapa sumaq aypukuynin. Así cantan los jujanes de Quisquillacta.